Hnub no ces kuv tus txiv tsev tuaj thiab yom, nws yog tus nyob sab nraum no na, ces nws khaws ntses, lawv ntaus pas ntses los ces lawv pov los rau nraum no ces nws thiaj li yog tus uas khaws cov ntses na. Ces no no heev thiab ces nws thiaj nyob sab nraum ntug no xwb na. Es ho coj nej mus saib cov ntses os hais tias cov ntses uas ntaus tau ntawd na yom, zoo li cas na yom. Ces coj nej mus saib cov ntses ntawd thiab na. Nyob ntawm no ntaus tau ib phiab loj heev lawm. Nyob hauv no na, tib co pas nis nuav tab tom tsis loj tsis me ntxim ntxim qab xwb. Tau ib phiab lawm na, ib phiab ntau heev li. Yog tias nej leej twg xav noj xav yuav yom, coj pais yug tso rau hauv liaj tso rau hauv pas ntses, leej twg ho muaj pas ntses tshiab yom, los yog muaj liaj xav tso no los tuaj yuav tau na. Peb muag tsis kim, peb muag pheej yig xwb. Yog hais tias leej twg xav tau noob ntses coj pais yug no los pab tuaj yuav thiab pab tuaj txhawb nqa thiab na. Yog hais tias nej yuav txog ntawm ob lus peb lus ntsej muag ces peb tseem yuav pub rau nej thiab na. Es ua tsaug ntau, lawv ib tug los ntxiv lawm thiab. Peb cov ntses no peb tsuas yog pub xua tham mab xaj thiab peb txiav zaub los pub cov ntses noj zaub xwb, ho cov ntses paj nis ces peb yuav xua coj los pub xwb, peb tsis muaj a has pub na. Ces peb cov ntses no rog rog heev li. Nws yog ntses tham mab xaj xom xom xwb na. Thov nej sawv daws ib tsoom phooj ywg nej cov nyob deb nyob ze, yog hais tias nej leej twg xav tau ntses thiab no los hu rau peb tau los yog hais tias sau ntawv rau peb tau na, thiab tuaj pab txhawb dej siab thiab. Peb lub zos kuj yog hais tias nyob hauv xeev Huam Phas yom. Nws kuj tsis yog hais tias nyob kiag rau hauv yom, tiam sis mas nws nyob ze, nws kuj yog hais tias nyob rau hauv lub zos, lub xeev Huam Phas yom, nws kuj nyob ze ze rau hauv thiab yom. Yog hais tias nej leej twg xav tau no los sau ntaub sau ntawv thiab hu xov tooj rau peb tau na. Nyob zoo os, sib ntsib dua. Kuv mam li coj nej mus saib rau lwm daim video dua na. Nyob zoo.